Hola amigos, aquí tengo un nuevo video para el canal. Y aquí estamos jugando bolo. Ya, mira, ven para acá, ven ahí. ¿Dónde tengo? Ahí, mira, ahí. Graba el pulpo, el pulpo. Puta no. Pero que no, ven a mí, venga. Si va a venir, vamos para. No puedo tengo mi Ahí está el otro, ahí está el otro. Para. Tienes que decir, a mí es el perro que te gusta jugar. ¿Cómo se llama? Aquí está el perro que le gusta jugar. ¿Cómo se llama el juego? Mira. ¡Oh! Golpe. Se llama pollo. ¡Pollo! Sí. ¡Ven! ¡Ven! ¡Polvo! ¡Bótalo el palicoque! ¡El palicoque! ¡Bótalo el palicoque! ¡Agustín, no! Pero ya, Agustín. Tú no lo tenés que empujar. Toma, ahí está. Vamos. Ya. Listo, tu bebé se salió. ¡Me pon! Vamos. ¡Llévate uno! Y la mía nunca va a poder lanzar. Pobrecita. Ay, pues yo vamos. Ay, no, porque ya, ayúdenme a juntar los palitoques. Los palitoques, ya, Agustín, ayúdame. ¿Para qué, Agustín? ¿Nunca te va a salir? Pero mía, po. ¡Palicoque! ¡Palicoque! ¡Sabemos los palicoques! No los botes, Agustín. Ay, no. Pero mía. Recoge la mía. ¿Cuándo ha botado de nuevo? Sí, ahí. Y el poluda. Ha botado una pal. Eso me gusta. Eso por todo. Apúrate, Poggy. Apúrate, no. Venga, Paul. Venga, Paul, oye, ¿por qué no pega el Paul? ¿Por qué no ¡Otro! ¡Él quería pegarme! Esto es un video para YouTube. Es para YouTube. O sea, para YouTube. Oh, no. Anda, cállate, mía. Ya, pero pero de aquí, mira, de ahí no, pero es de ahí, mira, de ahí no, de aquí, no, porque, de ahí, mira, tírala, po, tírala. No, me toca a mí. Ya se puso feliz la llorona.
Bueno, pues me toca a mí. Ya. Ya, salgo. Es que mira, Ahora me toca a Gu. yo no hago la mitad, mira. No, me toca a mí. Ya, ¿y que la tiro la tiene que poner? Bueno, le pongo. Ya me apagan. Ya, me toca. Ahora me toca a mí. Dale, mía. ¡Woohoo! ¡Votado dos! ¡Votado! ¿Queda uno? Se cayó el atrás. ¡Ay! Ahora jugamos a otra cosa. ¿Jugamos a otra cosa? Ya. Vamos para acá atrás. Para acá. ¡Ay! Hemos venido para acá. Aquí está la piscina del Agu. Agustín, no eres youtuber. Sí, yo sí soy youtuber. ¿Cómo te llamas? Bueno, Flu. ¿Mentiroso? Sí. ¿Mentiroso? Sí. ¿Eres youtuber? Sí. Mentiroso, no tenía ningún canal. ¿Cuántos suscriptores tenés? 1. Mentiroso, yo tengo 3. Yo tengo 7. Mentiroso, habéis dicho que tenías 1. Los palicoques son fomes. Palicoques. Ya sé que jugamos ya. Le echamos agua, nosotros la ¿Qué? y tenemos que intentar que los palitos ¿Tenés? Dile a la Mimi. Yo soy Master Pro Class y yo me siento aquí. Ya. Achet. Josefa. Josefa. Oh. Hola, soy la foto, un beso. Te voy a dar un beso con mi Ya. Ahí está la Mimi. Mira, a la guardadita ya. Me voy. Adiós, me voy. Bueno amigos, este ha sido el video de la semana. Yo soy Sofía y digo adiós.